Siema, tu ja Nadia i Weronika. w tym odcinku będziemy robić slajma. Fluffy. No, fluffy slajma. I będziemy do tego potrzebować przezroczystego kleju, No, płynu do soczewek, żelu do golenia albo pianki, Piankę. co zależy kto ma. Podobna konsystencja. no i Miseczki i łyżeczki. jakaś jakby podstawka na to, żeby No i podstawka. nie tylko pobrudzić stołu. Nie pokażemy, bo to już wszystko na tym leży i w ogóle. No dobrze, więc zaczynamy od kleju. I tak jakby sorry za hałasy, po prostu jesteśmy na dworzu i dzieci się tam bawią, coś tam. No, to na początku będziemy rozlewać klej. To ja wyjmę łyżeczki z misek i tak po połowie. Ten klej jest dosyć mały. Tylko, przepraszam, ale coś trudno otworzyć. Daj. I pod tym filmikiem ma być jakby na początku, na początek 20 serduszek, znaczy 20 łapek w górę. I macie subować nasz kanał. I piszcie w komentarzach, czy wam się filmik podobał i czy wy też robicie takie przepisy na slime. Dobra, ty pierwszy sobie wlewaj. Po połowie. Bierzemy klej do lasu, nie? Tak po połowie. Nie, bo to tak dziwnie leci. Nalewaj. Po prostu tak wygląda, bo masz małą miskę. No jeszcze trochę niestety. Leci. No już. O. I taka końcówka dla mnie. I później jeszcze przepraszamy takie za hałasy, to jest naprawdę takie nieporozumienie jakby. Shit, mam trochę za mało kleju. Mam trochę za mało kleju. Nadia. Co? Mam trochę za mało kleju. Dobra, tam. Będę miała małego slime. I teraz trzeba jakby troszeczkę... O! No i jest. Teraz trzeba A, jeszcze odleci. jakby dodać żelu do golenia, Tak. a później na koniec właśnie aktywator. No, płyn do soczewek. I dajesz. To będzie taki niebieski kolor, bo ta pianka ma niebieski No to kolor. będzie fajnie taki niebieski kolor. I teraz to wszystko mieszamy. Ciekawe, czy coś z tego w ogóle wyjdzie. No. Mieszamy. I to ma taki ładny kolor. O Taką no, fajną masę. pokażemy. No i O. tak fajne, można jeszcze Jest dodać. taka fajna konsystencja, to na pewno nam wyjdzie. Ogólnie możemy zostać taki niebieski kolor. No, bo to jest taki ładny, taki miętowy. Nie wiem, czy widać na kamerze, jak u nas. Jeszcze trochę I dodam. bez takich dodatków będziemy A można dodać najwyżej jakieś Można brylanciki. jakieś coś. dodatki, brokaty, cokolwiek. Można dodać barwniki, ale my już mamy taki niebieski, taki miętowy, bardzo ładny kolor. Oj, troszeczkę się pobrudziłam, ale to nic. Jak już pomieszaliście, musicie mieszać jakby przynajmniej 5-6 minut. Nie. Albo mniej, bo na przykład moja masa już jest taka, wiesz, że można... No, moja też. I teraz na końcu do można soczewek. dodać płyn do soczewek albo po prostu Boraks. No może też zrobić inaczej boraks. Jest taki jeszcze jeden inny przepis, ale to może... albo perwol. Albo perwol po prostu. Tak. No. Albo pokażemy wam... Trzeba dodawać powoli ten aktywator, bo może się zepsuć slime. Jak będzie na przykład ile łapek w górę? 20. Jak będzie 20 łapek w górę, to pokażemy kolejny przepis na slime. No. Za 2 kropelki. No tak, powoli. I ogólnie to już mi coś wychodzi. To coś mi wychodzi. Ej, no, a mi nie. Bo jest dam trochę za dużo pianki chyba. Nie dałam dwie takie ogólnie to już mi wychodzi coś, ale Ej, mi też się trochę klei.
Ej, patrz, ze ścianek się fajnie lepi. No. Ale starajcie się, żeby to tak ze ścianek się Jeszcze do rąk nie można brać, jeszcze troszkę do rąk. Jakby ten slime po prostu jakby już się, jak się odklei wam od ścianek, to musicie go szybko wyrabiać w rękach. Tak, my tu mamy taką podstawkę, więc na tej podstawce w sumie możemy. Jakby patrz jak mi się odkleja. No my też. Ja nie wiem, że to się nam udaje. No właśnie! To możecie zostawić 20 łapek w górę, bo już coś mi tam, wychodzi. No. Słuchajcie, nie wiedziałam, że pianką do golenia można tak zrobić. Takiego slajma. Ale to może być już fluffy slime. No i my w ogóle myślałyśmy, że dałaś trochę za mało pianki. I my myślałyśmy, że jeszcze do tych płynów do soczewek trzeba dodać sody, ale najwyraźniej jak już się odkleja od tych ścianek, to widać, że już nie potrzeba sody, więc przepis jest taki: klej, pianka do golenia Albo albo żel. żel. Mieszacie, potem dajecie płyn do soczewek, mieszacie i masakra. I dzisiaj już I taki nasz kurde, pierwszy odcinek. nie mam chusteczek. Może coś znajdę. Przepraszamy jeszcze raz za takie odgłosy, bo to naprawdę jest. Oni tam grają meczami, jesteśmy bardzo blisko po prostu. Bo mieliśmy nagrać na placu, ale tam są dzieci i by nam I byłoby jeszcze głośniej albo wchodziłyby nam w kadr, a to tak w kadr. I by nam nie wyszedł po prostu film i byśmy musieli robić od nowa. Tak, a tak to jest tak No i sobie fajnie i nikt tam z tym nie chodzi. Przynajmniej wy nie widzicie. O Boże, co z moim slime'em? On się tak klei. Że jeszcze... Patrz, patrz. Technologia! Technologia, tak. O nie, on się jeszcze klei. No, technologia, po prostu. Jeszcze troszeczkę, bo on się klei. Ten mój były, to on też ma kanał na YouTubie. I po prostu jeszcze chciałam powiedzieć, żebyście jeszcze Subskrybowali nasz Właśnie. Jeżeli jesteście nowi, my też jesteśmy nowi, to subskrybujcie kanał. I I dawajcie łapkę w górę, dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Ogólnie to ja nie wiem, ja myślałam, że to nie wyjdzie, ale nam wyszło. To się tak strasznie lepi. To nie wiem, czy to dobrze, czy nie. No się lepi. A trzeba... Nieważne. Przepraszamy. Trzeba... Oła! Co? Coś? Uderzyłam się łyżką. I to jest takie... I w ogóle patrzcie, mi już coś wychodzi, ale to się strasznie lepi w rękach. O Boże, i to będzie się lepiało, bo ja już dostałam. Dobra, jeszcze troszkę. Że ma taki specyficzny zapach, jak perfumy. A trzeba... Jak męskie perfumy, bo w sumie użyliśmy coś męskiego. Już mi wychodzi. Ogólnie jeśli ten slime będzie jeszcze taki jakby biały, wam się stanie biały trochę, no to możecie dodać albo niebieskiego barwnika, albo po prostu jakieś dodatki. Możecie ogólnie, jakiego chcecie barwnika, my akurat bez barwnika. Choć warto by było... My robimy pokazać. na razie bez barwnika, no bo nie mieliśmy jakby czasu kupić. No, nie za bardzo, bo miałyśmy tylko 40 minut, żeby tak jakby zrobić wszystko, kupić wszystko, spotkać się, jeszcze znaleźć odpowiednie miejsce, bo było na placu, ale że tam są dzieci, by hałasowały i by wchodziły w kadr, to postanowiliśmy, że zrobimy gdzieś w cieniu koło boiska. Ale ja wam polecam wychodzić na dwór, bo jest bardzo ciepło i może być Tak, coraz... widzicie, że my jesteśmy w krótkich rękawkach. No. I zapraszamy na nasze TikToki. Będą będzie po prostu W opisie. No, link w opisie. Tam będą nasze podane nazwy na TikToku. Ja mam jeszcze Instagrama i Facebooka, więc też zapraszam. I Messengera, jeżeli ktoś chce nas poznać jakby. Tak, dokładnie. Ogólnie mój slime już będzie zaraz gotowy. A mój się strasznie lepi do rąk, a jest fajnej konsystencji. Wszystko jest dobrze z moim slime'em, tylko że on się mega lepi. I ogólnie nam się to udało. Ogólnie nam się udało. Bo ja już nie mam, mam tylko te resztki tej. Tak, ja jeszcze tylko muszę
Nie, ja mam już, patrz, ja mam wszystko już zrobione, tylko on się mega lepi. Nie wiem, czy mam go dorobić w rękach, ja go chyba tu Jeszcze- położę, ja go położę na tacy. Mogę? No. Położę go na tacy. Jeszcze dodawaj sobie lepiej aktywatora. Tak. Ale tak po jednej, 2 krople, nie? No, Ogólnie to ja nie wiem, co ja zrobiłam z tym slime'em, ale wszystko jest pod no. nie, że go lepiej w ręce. O kurde, ja czuję, że on będzie super. I macie jeszcze, możecie jeszcze subować jakby Lord. Będziecie mieli link w opisie tego, co macie go subować. Znaczy, bo to mój, Nadi kolega. no, z klasy i on też nagrywa na YouTubie, ale nie o slajmach, tylko jakieś fajne rzeczy. No my będziemy różne nagrywać. Dzisiaj akurat padło na slajmy, ale gimnastykę też możemy nagrać, jak chcecie. No i jutro też będzie odcinek może. Może, ale też o slajmie, tylko że to będzie inny przepis. I nie wiem, czy to już nie zrobić w domu. Bo I to może będzie zrobimy bo to w domu. Tak, to raczej w domu, albo u mnie, albo u Nadi. Ale raczej u Nadi, No. bo ja jestem tutaj u dziadka. Bo ja mieszkam w ogóle na I jest innej ogólnie ulicy. fajnie i będziemy też nagrywać, jak będziemy w kinie lub w Be Happy. Tak, bo my idziemy chyba w piątek albo jutro do kina. Albo do Be Happy. Więc możecie nas spotkać. Jeśli będziecie chcieli jakieś spotkanko z nami, żeby nagrać TikToka lub live'a, no to piszcie w komentarzu. Nie, ale moim zdaniem jest zrobiony tylko lepiej. Już jest zrobiony. Dobra, ja już będę miała koniec mieszania i ogólnie mój Ale syn- musisz go jeszcze dorobić w rękach. Wiem. I ogólnie mój... Nie wiem. O kurde. Kurde, dobra. Na początku tak to wymieszam, tak. O. Jakby, Nie, ale jest mega fajnie na twarzy. ale nam ogólnie to fajny wyszedł slime. Ja to w domu powiem wam, że robiłam już bardzo długo slime'a i naprawdę jeszcze taki mi się nie udał. Jeszcze taki fluffy slime mi się nie udał. Udał mi się raczej, zepsuł mi się czy coś, ale nie polecam kupować w Biedronce slime'ów. One się po tygodniu psują, naprawdę. No. Nie polecam kupować slime'ów, ja wolę raczej Bo, sama robić. no bo to jest po prostu wydawanie pieniędzy na takie Na gówno. byle co, przez tydzień się pobawisz i później jak na drugi tydzień będziesz chciał się pobawić, to będziesz miał twardego albo zepsutego slime'a. No bo to jest po prostu jak jak się tego slime... Wyrzucenie pieniędzy. No jakby to do śmieci się wyrzuca. Dlatego warto kupować właśnie te produkty, które my wam polecamy i proszę was, róbcie tak samo jak wy. Najlepsza pianka do golenia jest ogólnie w Rossmanie. I raczej wolałabym, żebyście kupowali piątkę do golenia, bo akurat miałyśmy żel. Ogólnie z mojego domu mieliśmy takie bo różne... Ja akurat kupiłam klej. Przyniosłam nam przekąskę, nagrody za dobry, udany filmik. No. I chyba się nam uda, bo slajmy się nam udały, tylko trzeba będzie umyć ręce. Ciekawe gdzie? Wytrzemy sobie o trawę. W sumie Tak. nie, bo tam są robaki, mogą nam żreć. Albo o kurtkę, albo o bluzę, bo ja mam bluzę, a Nadia ma kurtkę. Mogłam wziąć chusteczki albo szmatkę. Jakby co, to jest nasz wspólny kanał. No. Raczej będziemy tylko my nagrywać, no chyba, że jak Nadii się będzie nudziło, to sama będzie nagrywać. My nie mieszkamy blisko siebie, ani nie jesteśmy siostrami, ale jesteśmy przyjaciółkami, BFF. No. Może też nagramy, może dzisiaj nawet, jak będzie tyle subów, znaczy łapek w górę, to może nagramy coś z gimnastyki albo nagramy dziennik BFF. Będą dzisiaj może akurat 2 odcinki. Może uda nam się. No, wiem, bo my akurat rzadko się razem spotykamy, więc może dzisiaj podarujemy wam te 20 łapek w górę, ale proszę was, zróbcie to. Dajcie trochę łapek, ludzie. Co to ma być? My zrobiliśmy ten dla was odcinek. Nie, on się nadal lepi. On się, No on, mój ale, też, no ale, tak on już, samo. ale on już przestaje powoli, naprawdę, on już przestaje, mój już przestaje powoli. No, bo ja Tym mam więcej całe tego ręce daje. mam w tym aktywatorze.
i ogólnie, Płyn do soczewek też najlepszy w Rossmanie, też polecamy. no bo ogólnie teraz nam to wyszło, no to po prostu... A klej akurat nie wiem jaki kupiłam. Kupiłam go, pierwszy lepszy był w kiosku. Nie był on za duży, wlałyśmy po połowie. No. Ogólnie mam cały slime, tylko że wyrwałam sobie troszeczkę, wyrwałam sobie połowę slime'a. Kurde, ludzie się na nas gapią, o nie, mój brat idzie. Takie Smutne. wchodzi nam. Możesz pozdrowić wszystkich. No bo my nagrywamy na YouTubie, no i możesz pozdrowić. Elo. Dobra, to jest mój brat Wiktor. Ale on dzisiaj nie będzie ze mną. Jedno wyświetlenie i to moje będzie. Ale śmieszne. Bardzo. Dobra. A jak dwa, to wery drugie. Ale ja jeszcze mam kolegę, który będzie i ogólnie będzie... Ale ty musisz dać, albo za mało dałaś pianki, albo za mało dałaś płynu. Ale wiecie, że to będzie na odcinku? No tak. O kurde. Już to na serio się... I ogólnie, że się udał, a ja jeszcze muszę mieszać, Mogę bo... wam pokazać. Wezmę kamerę. Nadiu. No. Dobra, ogólnie się chyba udał. Tutaj jest. Czekajcie, za chwilę wam go pokażę. To A ja jest dalej mieszam on. tego slajma i to jest takie denerwujące. I on się już w miarę udał, tylko jeszcze troszkę się lepi. Tu jest on. Denerwujący jest twój głos. No nie! Weź, bardzo śmieszne. O, tu pianka. Wera też się zaśmiała, o co ci chodzi. Przegłosowane, 2 na 3. Dobra. Już odpalę kamerę. Co nie? Zostawcie komentarz. Jakieś dziwne, co tutaj... Co Nie, tu się- nieważne co tutaj się dzieje, lepiej tego nie oglądać tych chłopców, bo to jest jakaś parodia. Tak, parodia. Parodia. Weź cicho bądź. Tylko jak zabierzesz slajma? Nie muszę go zabierać. Nie no, jakoś go zabiorę. Po prostu nie wiedziałam, że on się uda. Naprawdę, mi się już udał. Na dół, a ci? Ja jeszcze mieszam. Ogólnie mi się jeszcze klei w ręku trochę. Słuchajcie, to ja wyjdę na TikToka, jak mam internet. Bo jesteśmy I ogólnie na pokażę. dworzu. I pokażę wam nasze oba kanały. No dobra. Ogólnie to mi się już prawie udał. Ogólnie tak się fajnie rozciągam. Patrz jak mam ci napisane. Mm. Dobra. Już wchodzę na TikToka. Kurde. Dobra. Pokażę wam moje O konto. kurde, ja się cała zakleiłam. Płynny jest. To jest moje konto. Kurde, ratuj! Co się stało? OMG! Dobra, teraz Ty weź mi pokażę- dawaj ten aktywator na całą rękę. Dobra. Jeszcze tam w miejsce masz. Teraz pokażę wam Nadii konto. Tylko uważajcie, bo ja mam konto prywatne i możecie pisać w komentarzu, czy już mnie zaprosiliście, a ja was będę przyjmować. I wyobraźcie sobie, że my z Nadią mamy tyle samo serduszek. Jeszcze raz się upewnię. Ale my chyba mamy tyle samo serduszek. W sumie nie wiem. Ty masz ja mam 3940, a ty masz 3906. No to trochę masz mniej, ale o tam niewiele, a to Nadi
Nadia bardzo fajnie nagrywa. Nagrałam jej 2 włamy. Ogólnie mi się klei coś. Coś mi tutaj nie jest z tym slime'em. O, dobra. O, Chociaż, że może mi pomóc Wera. nie, sędzią. On jest płynny. Nadia, nie udało ci się chyba. A nie wiem, czy ty dałaś za mało pianki? Czy co? O nie, wylał się. Najgorsze jest to, że wylał Nadii się na ten. Nie, a nie można jakoś zbliżyć tego? Zrobić zbliżenie? Czekajcie, pokażę wam, jak to u Nadii wygląda. Mogę? No. I jakoś moje ręce jakby są brudne. A to wygląda, a to jest, miska Nadii. Trochę się kalbą ubrudziła, ale to nic. Ja ogólnie noszę okulary od 2 lat. Może 3? Nie, chyba. Albo od roku, albo od 2 lat. Już się przyzwyczaiłam do nich. A coś już działa mi. Bez okularów wyglądam tak. Piszcie, czy gorzej, czy lepiej w komentarzu. I jak chcecie jak chcecie nas zaobserwować, bo To jest po prostu fail. A mój nie. Jak może to być? Ja mam pecha. A ja nie. Ogólnie to jest takie dziwne, że mój kolega z klasy, który będzie to chyba oglądał, jest dziwny, No bo chyba. bo się cały czas popisuje i chyba przede mną. To jest takie irytujące. Irytujące. Dobra, ale polecam. Wchodźcie na mojego Instagrama, na naszego TikToka, na nasze TikToki. Może założymy wspólne konto na TikToku. Jeszcze zobaczę. No jakoś my to ustalimy. No. Spójne konto. To mi nie wyszło. Ale jeszcze się... O, u mnie się klei do rąk. Dobra, i zapraszam też do mojego Facebooka. Tam oczywiście nic jeszcze nie ma, bo on niedawno mam Facebooka. Zainstalowałam tylko Facebooka po to, żeby móc w różnych grach albo w różnych rzeczach się zalogować właśnie przez niego, bo łatwo się zalogowałam przez Facebooka. Więc no, łatwo poszło. I to jest po prostu fail. Nie, to nie jest fail. Czemu? To mi się tak strasznie... Ale czemu Nadia ma dzisiaj pecha? Zwykle to ja mam pecha. Co nie? No, ale może jeszcze coś się uda mi zrobić. Ja też trochę dodam jeszcze powrotu soczewek. Ogólnie I to... dlatego wolę piankę do golenia Nadia. Albo jeszcze pomieszam jakby... Ej, dam teraz wspólną soczewkę i lepiej. Warto pomieszać tak. Warto jak mydło pomieszać. Ty Jezu, ja myślałam, że ten slime mi spadł tak na bluzkę. On w ogóle mi nie spadł. A ja myślałam, że mi spadł, co nie? Dobra. Ogólnie to jest tak straszne. Poczekaj, ja też swojego włożę do pudełka. O Boże, o nie. Fuj! O nie. Co robisz? Nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Nadiu. Takie dużo aktywatora Moje już życie jest bez sensu. Skoczę z łóżka. I believe I can fly. Moja koleżanka jak to Ogólnie ja nagrywała, to sobie skręciła kostkę. O! Nadia, nie drzyj się. Nieważne, że mój ryj. Mój ryj. Nie mów tak brzydko. O! Pomyślałeś, że Teraz może lepiej. młodzi widzowie nas oglądają? To są tacy? Czy raczej nie? Ja wam radzę. Co dziwnie wygląda. A mój jeszcze dziwniej, patrz, bo jest taki jakby już... Można powiedzieć, że to slime. Można tak powiedzieć. Mój jest coraz lepszy. A mój już wygląda na slime'a. Ogólnie już swojego położę. Mam slime'a! Uratowałam się! Sie czy go? No uratowałam się, bo bym ja
Teraz muszę jakoś z tej ręki wziąć tego. Nie, jakby- ale najgorsze jest to, że my jesteśmy na dworzu i nie ma gdzie umyć. Naciśnij OK. Ja? Dobra. Albo wiesz co ja, bo ja mam jakby... Dosyć czyste ręce. Nieważne, ale wstanę na chwilę, bo nie mam Sorry, rąk. jak nas nie widzicie, to sorry. Nie wiem, czy nas widzieliście, czy nie. Ja tak wyglądam. O. O! To jest najlepsze. A najgorsze jest to, że Nadia ani nie wzięła chusteczek, ani pudełka. No, Chusteczki to w sumie ja mogłam wziąć, ale Nadia nie wzięła pudełek. może jeszcze jakoś będziemy uratowani. Z Może piskami po tym świecie. co my robimy ze swoim życiem? Robimy slime. I nagrywamy na YouTubie. Ogólnie ja chciałam zostać youtuberką. Tak ja tak dzisiaj myślę na placu zabaw, bo byliśmy. No. I myślę, a Wera, nagramy sobie odcinek na YouTubie. No tylko jaki? Już wiem, zrobimy slajma. O, no! I dzisiaj chyba też nagramy dziennik albo filmik z dziennikiem BFF albo gimnastyką. Bo dobrze nam idzie. No tylko, że mam już 5% i chyba jutro już nagramy. No chyba tak. Albo jutro jak będziemy w kinie, albo w piątek, no to w piątek nagramy live'a, jak jesteśmy w kinie. Szkoda, że Nadia nie ma powerbanku i nie naładowała tak telefonu. Niestety musimy już kończyć odcinek. A więc prosimy Was, nie musicie dawać 20 łapek w górę. Ale Możecie bardzo, 15. Możecie 15, możecie 5, I ale pamiętajcie, macie każda łapka, subować. każda łapka w górę to życie dla nas. Po prostu mam ładne ręce. Dobra, łapeczka w górę i Papa. my się już z Wami żegnamy. Pa! I naprawdę, wpadajcie na nasze wszystkie tutoriale. Siema. Pa!